Tendencianan di moda ta varia masha hopi mes dependiendo di e caminda cu nan ta procedente di dje. Y locual ta haci e diversidad di nos mercado asina interesante ta cu no ta importa ki bo estilo, bo ta haña algo precies pa fit e. Sera conoci cu VCB, bo Fashion Forward Friend, bo aliado di sapato y tas pa tur loke bo ta soña cune pa e dianan di fiesta y e dianan di toke casual. Loke VCB ta trece p'e mercado di Aruba, nobo nobo, habri apenas dos dia, ta un variedad enorme. Seis marca cuminsando di Events Camuto, BCBG, Kenneth Cole, Chinese Laundry y Jessica Simpson. Hunto, nan tur ta mane un power combination, agregando tur sorto di angulo na locual ta e sentido di moda. E zapatonan di mas stylish, sin importa e genero, bo ta haña pa hende muher aki. Unda antes tabata situa Lacoste, na Paseo Herencia, Bo ta mira tur loke bo mester, e blen, e metáliko, e stiletto, asta e slof ku hilchi, bo ta haña el aki dena. I lokual ta mas interesante di tur kos ta, bo por kombina el fásil fásil ku tas tambe ku ta di e mesun marka di Vince Camuto. Interesante tambe pa agregá den tur e kombinashonnan aki ta ku tin algu den diferente prijsklas. Ke bo por kumpra bèrdat, bo por splurge i bo por hunga ku e moda segun bo budget i semper semper sali totalmente satisfecho. I una bes bo tin bo sapato i bo tas escogi, pasa na e mesa di accesorio caminda tin piesasnan totalmente diferente pa caba di complimenta bo look. I tambe pa esun ku ta buskando un leuk regalo, e fragancianan di Vince Camuto i tambe e gift setsnan aki ta lokual nos ta rekomendá, ademas di e gift certificate ku semper ta un tremendo opshon. VCB a kabi habri i bo tin ku tira un bista. E ta unda Lacoste tabata situá na Paseo Herencia. Moda, moda.